Lub sij hawm no ces yuav los tsaus ntuj os, ib tug muaj nkawj muaj dlaiv na. Tau tsaus dlub thiab ib txwm mus khaub ncaws tias ib tog tsaus ntuj ib li muab na ces ib tseem tab tom tsaus tag ntawm no ci txog qhov no na. Dlaag tsaig txiv dlaag tsaig, ci nyuag npua na. Ib dlav kas lav thaj ib tso tawg ca ca ib co ob peb tug qaab tawg ib co mus txhawb na, txwm mus khaub ncaws muab. Ib zaug no yuav los dlub tag na, ib tso tau tib tawg ca tes tej zaum muab tau na. Peb tau sab tes yam no ho nyob tso nram ntsag nram ntsaug tes ib zaug tes dlub tag kawg lawm na. No mas tas no mas thaij zoo nkauj tsawv thiab, qhov tseeb tias mas thaij tuaj tau. No ib tsab tom tau tawm no tsis paub ciaj na, ntub tag kawg lawm nag luag luag.